i khantoh theih nadingin ah, a khangto khangno, a daupai khangno, a lawhcing khangno i hih suah theih nadingin ah thu tawmkhat hong gen nuam ing in ah, nambat khatna mindset, i lungsim ngaihsutna thupi mahmah hi. Hi in ah nang bang piang nuam, nang bang ut cih pen a masa penpen in na ngaihsut theih kul hi. Tulaitakin ah nang pen ansai ah mehkang khat ci ni. Tuzawh kum thum ciangin ah nang pen chef pi na suak nuam na hih leh tua chef pi te nasep zia pen na YouTube ah ahi zongin ah, Facebook ahi zong mu dingin tua na muhnate tungah nang le nang pen tua danin ah kibawl ding ci-in ah, tua danin ah a khangto dingin ah, a gualzo dingin ah nang le nang kingaihsun ding hi teh. Tua khit zawh ciangin ah tulaitakah na dinmun pen na lung a kim takpi hiam? Hehpihna tawh na lung uh a kim takpi leh na khut ung lam ve vua. Tulaitakah dinmun na lung uh kim lian maw? Ok, a dang tampi takin ah lungkim lo ci ni. Tulaitakah na dinmun uh pen tuma kum thum lai-a na ngaihsutna uh. Hi in ah tuzawh kum thum ciangah na dinmun ding uh na mitkha hong bawl pak ve vua, hehpihna tawh. Second 15 bekbek. Tuzawh kum thum ciangah nang le nang na kimuh zia, na dinmun, na mit uh hehpihna tawh hong si pak vo maw? Na mit uh hong si pak vo, please. Ok. Tuzawh kum thum ciang nang le nang na dinmun khat na kingaihsun pak dih ve vua. Ok. Tuzawh kum thum cianga ding na dinmun tulaitakah na ngaihsut pen, ahih kei leh tulaitakah na ngaihsut pen tuzawh kum thum cianga na dinmun ding hi. Hi in ah ken tetti tawm hong khan leng, a beisa kum thum lai, 2020 lai ken ngaihsutna khat nei, lockdown hong piang, ken nasep nei nawn lo. Nasep nei nawn lo in ah innsap ah om, kha guk bang cin tak ciangin ah kibuai veve. Ka ngaihsut ah bang hiam cih leh, Pa Piangte zong ka inntekte pen Sia Kim Sante in ah, Sia Kim Sante kiang gen, puan printing ka bawl nuam. Hi in ah mi man khawng hih tengah suang dingin ah a birthday khawng uh ciangin ah a zat ding uh tua danin ah bawlsak nuam ing cih gen kai ve. Nambat khat. Nambat nihna, Facebook tung panin ah video bawl leng pen sum kingah thei ding hi cih ngaihsutna nei. Tuma kum thum lai-a tua ka ngaihsutna pen a lampi khat zong om lo. Ken puan bangci bawl ding cih zong thei ngei lo. Thei bel thei in ah, ahi hanga bang set kizanga, bang laidal kizanga, bang laitui kizanga ken thei lo tua hun lai. Ahi hang YouTube khawng a en in, ahihte en koi pan ngah ding, contact bangmah nei lo, hong pattah thei ding, hong lamto thei ding bangmah nei lo. Ahi hang ka ngaihsutna tua om. Tua result ka ngaihsut tak ciangin ah, tua zawh kum thum ciang, 2023 ciang Pasian in tua tawh hong nungtasak hi. Ka cihnopna kei lawhcing in kei gualzo a ci keng. Hih ciang ka tun kiukiauna a niamno khat ka tunna pen tuma kum thum lai ka ngaihsutna hang hi. Hi in ah tuzawh kum thum ciangah dena na ngaihsut pen uh na dinmun ding uh hi. Tua na tun theih nading un ah a tamzaw in ah a hoih lo ding ngaihsun lo ding na hih manun ah, a hoih ding a khangto ding kingaihsun ding na hih manun ah, tua na ngaihsutna uh ah na tun theih nading un ah thungen ding, Pasian tawh dena ka gen dena Pasian tawh kizom a tung thei ding hi uh teh cih tua hong gen nuam ing. Hi in ah be trigger or be growth ci-in ah, ခလုတ်တိုက် mah la, ဒါမှမဟုတ် တိုးတက် mah la i ci diam maw? Hi in ah tua dan Mangpau khawng Kawlpau khawng kong pau bualbual ciang na lungsim sungah hih pa Mangpau kisiamsak tak ei, ken zong thei lo kai ve, ci-a la zaw ding maw? Ahih kei leh hih pa pau pen bang hiam, bang ahi a tua gen, ci donga theihna khat a la a khantohna i lak ding pen tua hong deihsak zaw ing. I kim i pam ah lak theih ding thu tampi om. Ahi hang en bang hehna vive la, i Facebook te bang en leng, i lawmte i lungnopsak ding sangin ah, tulaitaka minthang bang mah de a tuamtuam in ah a hoih lo hi. Ahi hang tua a hoih lote pen i focus luat tak ciangin ah, tuate bekbek a i taih tak ciangin ah i khantohna pen tampi hong dal in ah, i lunglutte, hoih i sakte, hoih i sak lohte in ah, mah de, hoih i sak lohte pen ah hoih i sakte tampipi i lak ding kisam hi. Tua khit zawh ciangin ah less complain. Khat veivei kei zong complain uk e maw? Complain uk ci mai ni. Hi in ah tua pen less complain ding, na khat hong kiseh tak ciangin ah, na khat hong kisepsak tak ciangin ah, nang tawm a ngah pen zong hi thei, nang a sem tam pen zong hi thei, less complain na hih ding uh tua hong gen nuam ing. Tua khit zawh ciangin ah paulap zong a tawm thei thei. Na khat hong kisawl, thupi vet lo. Paulap, na paulap zong nuam lecin zong kingah lua. A gentehna bekin ci ni, kei bang media sem pawlpi a manzaih. Hi in ah Friday nitak ihmut kicim nawn lo. Zingsang kitho baih, biakpiakna kibawl, Sabbath sung hun tawntung kigim mahmah. Nitak tunga nai 2 sung man i et tak ciang kigim mahmah. Na ngak vo bang le bang le tuni ut nawn keng e, gim lua ta ing e cin paulap zang inah mante Sabbath ni hong kipost kei ziau leh ka paulap pen kingah e. A hang inah tua paulapte pen zang lo ding. Tua pen a gentehna kong gen pek in na nasepna uh ahi zong inah, lawmte tawh kikholhna ahi zong inah, paulap a tawm theithei zang ding. Paulap zang vet kei le hoih pen maw. Tua inah, make your anger to energy ci kai ve. Na hehna uh, na lungkim lohna uh pen energy a zang ding. Tangvalte bang le nungak khat na hopih uh ciang hong dawng lo. Ok. Hong ngai lo, ci ni, na sa uh le hong ngai lo. Hong ngaih kei le thangpai nei ve vua. Pawlkhat ten bang ci, fake account zangin hih nu pen tua dan ci gensia. Hi lo ding. Tua hong hehsakna hangin ah nang khantoh zawh sawm ding. Ni khat ni ciang hong kisiksak ding hi ing ci ngaihsutna nei ding. Na hehna khat peuhpeuh, pawlpi sungah na hehna om leh, pawlpi sungah hong kithusim lo, ahih kei leh pawlpi sungah hong kipampaih, pawlpi sungah na thugen lut lo ahih leh, pawlpi sungah nang sangin thu nget hat zaw ding hi ing. Energy a zang ding, na cinat hun ciang, guah a zuk hun ciang, kikhop hun a om tak ciangin ah na pai theih nadinga zang ding. Kei bangmah ka hih loh laitakin ah hong kisimmawh ahih leh, amau sangin ah thu ka nget zawk kul ding hi. Ci-in ah na hehna uh, na lungkim lohna uh te uh pen, mare, a hoih lohna tawh thuk kik lo dingin ah energy a zang ding, tua energy tawh khangto ding hi uh teh cih tawh gen nuam ing. Tua ciangin ah Mangpau hong zang bawlbawl ning in ah reputation ci-in ah vang ci ni maw. Na vang uh pen kem ding. Nungin zong khangnote kiang gen ning in ah, ka gen khit ciang kei le kei zong ngaihsun kik, tha ngah lua ka hih ciangin tu-in tak in ah khatvei Christmas ni-a kei lianpi gen ci-in ah ciapteh thei ding in ah khatvei gen lai ning. Bang hiam cih leh, hih tengah khualpi om ding. Hih tengah khualpi khat om ding. Hih tengah khualpi masa pen, khualpi aw, lamakai hong sem in ka cih tak ciangin ah aw hong ci ding. Hih tengah khualpi nihna pen ka buk khuh ve aw hong ci ding. Hih tengah khualpi masa zaw pen, khualpi aw, tuni backup hong ding in ka cih tak ciangin ah kei nungkal zong ding khin ing, paulap hong zang ding. Tua khit zawh ciang hih tengah khualpi khat pen lamakai hong sep khit zawh tak ciangin ah nuam ei, i lamakai sep hong ci ding. Hih tengah khualpi nihna in pen music te koi banga le mare tuni senpi kei tak ei hong ci ding. Khualpi khatna in ah pen hong nohset ciangin ah Happy Sabbath hong ci ding. Khualpi nihna in ah hong awlmawh mel lo ding, amah tomtak om ding, amah pen hi kisa mahmah ding. Ok, tua khualpi khatna le khualpi nihna mai ve maw. Hi in ah na nuntak midang khat in ah nang tun kei kai ve, kei company khat ah, Apple company ah CEO ci ni, ka manager ding a kisam ding mi khat. Tua mun ah hih khualpi masa le khualpi nihna pen koi teel zaw ding ka hiam? Tampi ngaihsut kul lo, khualpi masa pen kiteel ding, bang hang amah less complain, less excuse. Tua khit zawh ciangin ah always positive maw, negative ahi lo, a hoih lo lam bekbek a gen hi lo. Tua pen teel zaw ding kai ve. Tua hi manin i nuntakna sungah ei bang dinmun tung ding kithei lo. Kei tung tu laitak mah i tua ka ding hang zing ciang bang kisam ding, kua i huhna kisam ding kigen thei lo. Mi khat in ah a huh ding, kei huh zaw ding maw, midang khat huh zaw ding hong om ding, mi khat. Tua mun ah amah a huh zawk ding pen nang na hih ding. Khat, tua pen haksatna lamah kong gen. A langkhat lamah a khuai hi opportunity a piak zawk ding pen nang a hih gige ding. Nungak khat in ah a lungka ding tangval nih teel ding. Tangval nih teel ding, kua teel zaw ding ngaihsun nei vua, den a khualpi ka gen masa le khualpi ka gen. Nungak khat in ah bangzah ta a melhoih, bangzah ta a sum a hau phial zongin mare, ama ding a safety a pia zaw pen, den a amah lungnopna a pia zaw pen teel zaw hamtang ding ahi ve. Tua hi tak ciangin ah tua pen nungak cih kong gen tak ciangin ah i lungsim sungah ang lut thei ding ka cihna hi in ah mare, nuntakna sungah kuakua in, Pasian in ahi zongin ah mare, thupha in ah hong teel zawk ding pen nang na hih hamtang ding pen tua thupi hi. Hi in ah personal brand hong ci ing in ah mi hong theihna. Hi in ah khatvei Damansara ka pai leh workshop khat ah, kei lianpi, nang sapi uai zuak nawn lo maw hong ci e. Tua leh a dihdih ken sapi uai zuak ngei lo pi ing ci. Aw nang a bawl bek maw hong ci. Bawl zong bawl ngei keng ci. A tua leh kei lianpi bawl cin sapi uai ka lei ve vua ci. Kua kiang pan maw ka ci leh, Angela Huai ci maw le, Angela Cing ci maw le. Hi in ah tua kiang pan ci. Ha? Ken bawl ngei keng ci. U nang bawl hi lo maw, ken tua Seven Day pa kician mahmah tu leh silngo hong helo tua hi cin ka na lei un ka nek uh leh lim peuhmah na ci e. A kei pen ka thei lo ka sapit uai a zuakzuak dan kai ve. Hi in ah tua leh tun zuak nawn lo hiam, ken zong ciam nuam ing ka ci leh, Nungak sanggamte khat Kawlgam pan hong pai hite dawi hi ci-in ah, a um le bel teng sat kham in tua kipan zuak nawn lo ci e. Hi-in ah Pasian thupha ci ni maw. Hi-in ah ka cihnopna bang hiam cih leh, min, na min a zak tak ciangin ah, hih pa muanhuai ei, hih pa hi leh hih sitset ei, hih pa hi leh lungkimhuai ei, hih pa tawh kikhawl leng nuam, i lungnuam ei, hong ci-a hong ciapteh theih nadingin ah hanciam ding. Hi-in ah en mi khat le nih bek i om tak ciangin ah thupi sa lo, suakta taka kipau kei bek, ka lungsim siangtho bang ci zawzen in i ut banga pau. Ahi zongin ah mi khat bek tawh hi lo, nang bek na om ciangin zong na lungsimah nang le nang na kipaupih khat pen na kicontrol den ding thupi mahmah hi. Tuni takin ah nong paina hang un ah tua teng pen hong deihsak mahmah ing. Tua hangin ah zong nungak khangnote tawh zingsang khat a gen khin ka hi a, tua hangin ah zong hong gen kik ka hi. A tawpna taktakah bang hiam cih leh environment, i kim i pam thupi mahmah hi. I kim i pam bang zahta thupi hiam cih leh, tun hih tengah pak apple kung khat hong suan leng, apple kung khat hong suan leng, hong gah lo ding ahi ve. Bang hang gah lo? A apple kung mah maw? Hi lo, nitang mu lo, huih siangtho ngah lo, ahi ciangah gah lo. Hi-in ah nang zong bang hang gah lo, bang hangin ah hing silsial lo? Na environment man lo hi ding hi. Khangno khat cih pen a lungnuam dingte, na khempeuh a sin nuam dingte, a thahat dingte. Ahi zongin ah khangno khat hi napi a tawntunga thadah, a tawntunga no mood hi den, bangmah lunglut thei ngiat lo cih pen environment zong man lo thei maw? Tua ahih manin ah i kim i pam i kikholhpihte thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah tuni tak a dingin ah na kikholhpih dingte mun dang, na omna dang teel thei te. Ahi zongin ah tuni tak hih munah nong teelna hangin ah na khantohna na bat khatna hi pah hi. Tua in ah gentehna, na pelh ding, tua dan in ah na pelh ding khat hong gen lai leng. Hih tengah Mangpau tawh ngat biabo sening in ah, avoid people who try to gaslight you for trying your best version. Nang le nang a hoih pen hih ding na hanciamna ah nang a khial hong tangsak dente tawh kipelh in. Maw, ei le ei pen a hoih ding hanciam den, i hanciam ciang na tua cih man ahi ve ci ei mawh hong mawhsiat den. Amah le amah man kisa den. I gentehna in ah, tuni tak i music ah mare, a bis hong ging lua ei. Nang na sak dan tua ci ven. En hih tengah a hoih pen ding a try cihnopna, ahi tengah tuni a te a gen kai kei a mare, i nuntakna i life ah a dang i zat theih ding tampi om ding hi. Hong mawhsak den na kim le na pam tawh kipelh sawm in. Tuate sungah, tuate i mawhsak denna panin ah pusuak sawm in cih tua hong gen nuam ing. Tua khit zawh ciangin ah na kim le na pam ah tua pen na pelh ding uh hi a, tun na teel ding uh pen bang hiam cih leh confident hong nei theisakte tawh kizom ding. Cihnopna, kimuanna hong nei theisakte tawh kizom ding. In ah tua mah bangin ah nang zong na lawmte kimuanna a nei theisak mi hi ding. Na lawmte khantoh nading a daltan den hi lo ding. Na lawmte i hoih nading a nawngkaisak, nang lam pan bel na deihsakna zong hi thei, nang lam pan bel na itna zong hi thei. Ahi zongin ah tua itnate, tua deihsaknate na a langkhat a dingin ah khantohna a om kei leh tua pen deihsak kul lo hi. Kician takin hong gen leng, kei nong deihsakna uh pen kei a dingin ah phattuamna a om kei a, kei le kei khantohna a om kei a, kei le kei a dingin ah kipuahphat nading a om thei kei leh hong deihsak kei un. Tua dan mah in ah no zong tua dan in ah nang le nang a dingin ah phattuamna hong pia thei lo, khantohna hong pia thei lo mite tawh kipelh in mare. Hi in ah nang zong tua dan mi hi kei in cih tua hong gen nuam ing. A tawpna nung Friday ni ah Kimpute, Paupute tawh maw, na sem khawm in ah, nasep ka man uh tak ciangin ah food court ah tu in ah an nei in ah, Daniel in ah thu khat hong dong ahi ve. Daniel in thu bang dong hiam cih leh, nang tua dan a puan na bawlbawl profit nei na hiam hong ci e. Ha, bro, what do you mean? Bang na deihna hiam? A met na hiam hong ci e. Hi in ah, okay, hong gen ning ei. Kei pen mi nasem hi lo, min hih na bawl in ci hong sawl in ken sem in ah khasum hong kipia tua dan hi lo. Hih pen met ka hih ciangin ah a sem hi ken ci ka hi ve. Tua ciang bang gen beh lai ka hiam cih leh, bang bang na hih zong profit a om lo, metna a om lo, phattuamna a om lo, bangmah hih ken hong ci ka hi ve. Amah gen kai ve. Tun takin hih tengah hong tu khempeuh hong gen nuam ing. Phattuamna a om lo nang a dingin ah bangmah sem ken, nang a ding na energy, na sum le na pai, na hun bangmah phattuamna om lo a dingin ah bangmah na zat loh ding tua hong gen nuam ing. Hih danin phattuamna profit metna ka cih tak ciangin ah sum le pai bek hi lo maw. Inah nang a dingin ah lungnopna hong pia thei ahi zongin ah, lungkimna ahi zongin ah, tua dan hong pia thei na bek sem ding. A kitel hia? Mangten red car theory ci-in ah, bang hiam cih leh mawtaw san theory maw. Ok. Tua biakinn nong paina lampi uh mawtaw san bangzah mu nei vua, khat a muten hehpihna tawh khut hong lam ve vua. Mawtaw san bang mu a, bang nam cih a theiten khut hong lam pak ve vua. Mawtaw san nang bangzah mu? Bang mawtaw? A nih a Honda maw? Ok, good. A dangte ne? Muh bel mu ding a hiang tel lian lo nei vua. Khuadak lo, khuadak lo. Ok. Tua hi ka deih dawnna maw. Inah hih tengah Jeff piang inah nih mu ci. A mawtaw en en hi ding ahi maw, tua pen thupi mahmah maw. Hinah nau nuam in khuadak lo ci. A dangte zong i tawm bel mu thei, na mai a paite zong, na nung a paite zong mate. Mawtaw san pen om thei. A hiang a mu lo. A hiang den ciang na ceu ciangin ah mawtaw san khat na muh leh RM 50 tang pia ning ei ci leng, bang cih ding? Zong ding, a tawm penpen nga mu ding na hi ve ua. Ahi na. Tua hi na, tua pen bang hiam cih leh, tua mawtaw san a deihna pen bang cih leh thu hoih. Ahih kei leh a khuai thupha khempeuh ahi ve. Tua thuphate pen bang i kim i pam ah om napi in ah en awlmawh lo, ei i phone tawh buai maw, i buai loh ding teng tawh i buai tak ciang thupha pen kimu nawn lo. Tua red car theory dan mah in ah thuphate pen zong in ah hih mu leng, hih na muh thupha pen red car khat na muhna uh tawh RM 50 ngah ding hi leu cin. Tuni takin ah thupha na kim na pam uh ah, nong paina lampi uh ah, na ciatna lampi uh ah thupha zong leu cin RM 50 sangin a manpha zaw thupha tampi mu ding hi uh teh. Tua ahih manin ah a en pen bang, Facebook comment buai, nang bang kihoihsak, nang koi a vak, hoih lua teh, ci-a buai hi ve. Tua tak ciangin i thupha pen en mu kha lo. Om bel om, a hiang a thei kha lo maw. Tadih tha kha lo. Tua hi na, tun ka gen ding pen bang hiam cih leh Facebook comment vai. Nang kingen, a hiang in ah ken huh lo, ken message en lo ci mai ni. Ki-friend zong ki-friend lo. Hi na, ka gen nop ah bang hiam cih leh Facebook ah i comment-te a tamzaw pen mate i lungkim lohte, ahih kei leh i theih nopte, en i ngah ding i lam-ette maw, tuate bek comment hi ve. Ahi zongin ah tuni a kipan kong deihsak in ah bang hiam cih leh na comment-te uh pen profit a om ding thupi. Tuni in ah Neusang ka comment khat pen, Neusang aw, na puan tawh kilawm teh ci-a ka comment khat pen bang profit om dingin um nei vua? Om lo mai thei, tu le tu a ding a. A hiang mailam ah, mailam ah ken la phuak in ah la khong khum nuam in ah Neusang in drum hong tumsak in ci leng pen ka cih dan baih zaw pek ding, aman zong hong dawn dan baih zaw pek ding ahi ve. Tua pen a gentehna hi maw. Tua hi na, ei pen i comment-te pen bang i lungkim lohna tata. Hi na, tua dan kinialnate sawh ding in ah, amau i a hoihnate gen ding in ah, tua tawh kam kikum dingin, tua tawh i thugen pen lut thei pan ahi ve. Tua ahih manin ah mate, i hih khempeuh i Facebook zat dan a kipan profit i om kul ding hi. Hi na, hih kong gen teng a ban a ban khit zawh ciang na lungsim sungah hong suak a thupi tampi om kha inteh. Kong gen kawmin maw. Wow. Ken zong tua thei ngeingei, tua pa gen zong za ngeingei ci idea hong pusuak om inteh. Hi na, tuate khempeuh zong thupi hi. Hi na, tua a thupi khempeuh sungah Pasian na thupisak pen ding uh. Pasian pen nambat khat a koih in, nambat nihna tun ciang Pasian mangngilh ta. Nambat khatna Pasian, nambat nihna bawlung suih, khangnote pawlkhat bang maw, min a kilo nawn dah ni. Hi na, tua ciang a Sabbath ni zingsang bawlung suih a pai, Sabbath ni kikhawm nawn lo, bawlung suih ciang lelzel. Min gen khuan ngah lo maw. Tua hi na, tua dan hi na, nasepna khempeuh ah na bawlung suihna uh hanciam un, ken zong thangpia ing. Ahi zongin ah Pasian mah thupisak pen un ci-in ah tuni takin ah tua hong hawm sawn nuam ing in ah, Pasian mah tawh a kizomte gah pelmawh ding a, Pasian tawh a kizomte, Pasian tawh a kipawlte a sepna bangbang uh ah na khempeuh ah a hoih pen hi ding hi. Tuni takin ah Jesu suah lungdamna thu Jesu i neih pen i advantage, i hamphatna hi cih tua teng khempeuh a kigawm in ah hong gen hi ning in ah, ka genna tungtawn in zong khat le khat zong kipeh lo mei thei, ka thugen zong manlang mei thei hi in ah, na laksiam un la, a hoih sunsunte na ciaptehsak un ah, na nuntakna kizang thei kim ciat ding in ah hong lamen ning in ah, Topa'n zong hong kalsuanpih ngiat ta hen ci in ah tua teng tawh hong gen ning ei. Lungdam mahmah ei. Chairman te ap kik hi ni.